Tunung sawt lo nai lo deuh a, Bluetooth speaker tawh lungdamna thu pau nam sagih a hawmkhiat ding cih tawh kisai, hi tengah Tongluan Zaitha pan i genkhia a, hi tengah thugen a ngaite in ah zong tampi takin ah veina lianpi nei-in sum le pai tawh panpih tawh, thungetna tawh panpih tawh om ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko masa hi. In tua hi in thungetna tampi takte khit ciangin ah sum le pai tawh hong kihel zong om a, tua sum le pai tawh kihelte in ah kua teng kihel hiam cih no thei zaw nu cin, ko zong bel thei ung in, ahi zongin ah pawlkhatte in ah pulakkhiat ding deih khol lo ahih manin, hi teng panin ah kua lian teng kihel cih kong pulak kei ding uh a, ahi zongin ah van i leisa, van tamsim kilei khin ta ahih manin tua kong pulakkhia ding uh hi. Hih pen Bluetooth speaker dan nam hong suak in cin, portable speaker ci-in ah, sound box neu khat tawh kithuah kiukiau hi a, hi tengah USB khawng le hih memory card thun nading cih dan a tuamtuam om in ah, hih tawi dingin, hih sungah thunsa nei dingin pau nam sagih tawh kithun dingin ah, tua a pau nam sagih teng gentehna in ah, hi tengah Danuhte ahih vua le Danuh pau tawh lungdamna thu pen hong ding. In khualai zang khawng ahi zongin ah, mi tamtamna hong ding, tuate ngaisak ding, tua ciangin ah a lunglut mahmahte khat bang nusiat ding, tua ciangin tua khua pan khuadang a pai ding cih dan geelna om hi a, tun hihte, hih biuhbeuhte maw, puak kangkang kei in ah hoih peuhmah in ah 150 a kilei khin ahi hi. In tua hi in ah nunglam deuh a kilei 100 kim tawh tun 250 kim a kinei hi ta a, a kihawmkhiakhia ding hi ta hi. In hih tawh kisai a kihel nuam lai i om a leh zong kingah lai hi a, mailamah tua kha thum sunga khuaza pai ding bek tham loin tua kha thum sunga khuaza paina kizo khin hi leh, khuadangte ah zong pai ding kingaihsun a, a pai ding mi om in, tua ciangin ah a kuankhia ding mi om ahih manin tua zong i lungdam mahmah hi. Tua hi in ah hih a van a tawi ding uh a om theih ding le tua khit ciangin ah pau nam sagih bek hi loin ah nam thum behlap ding, pau nam 10 tawh khuadang ah pai sawm, pai nading tua project nei i hih manin tua ah zong hong kihel nuam laite Topa min tawh hong zawn hi ung. In hong kihelsate tungah ka lung uh dam mahmah a, Topa in ah a zah tampi in ah hong thuk hen ci-in ah hih teng panin ah zong thu kong ngetsak uh hi. I vante Yangon panin ah zing cianga kipan a kikhakto ding hi ta a, 150 khakto in tua panin ah a kihawm khiakhia ding hi ta hi cih tua hong zasak nuam ing. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw.